Zetaráttu añára iín far goráil, iín añárar ducmon né dustó? Aiyó, zetaráttu aññí loiyére besir, ítara iín loi nofá gorí baade ostoro kiner né? Mató na ze, ostoro iín ki añáráre marer náki taráre marer? Tóile añáráre maribálla ostoro kini dibálla thiañ hone dilam de? Aññí dilam ba no óiye né? Óiye né? Gairot ken nái bái? No zani de kissú nái, bekkín zani. Allaye añáráre moloi banai hísabe pawar nái de hoi no fari de. Aijjó foijjonto tarár loi zugazug goródde bái, tarár loi bebsa goródde bái. Ítarar loi fuañti bebsa gorí goru far goródde, muic far goródde. Ítarar indi mal nizai dódde, suwari, soil, sini, dhail far gorai dódde bái. لا يألونكم خبالا. Zetará añárar maa boinaindóre duñrai duñrai rep goijjé, rep gorér. Gelde hailla fourur gótona dóra zano de no nái? No zano? No zano? Gelde haillar hotá dó. Duñrai duñrai ere fuaindóre, hoiccá fuain ólore kotol gorí felar, maiyafuaindóre rep gorér. Gura gura dudor zadulor mikká mela mari tolottú kiris buwai der. Zetará añáráre añárar boddina koborostan zai ziyarot goráito no der. Zetará añárar boddina koborostanore kuriyóre, nauzubillah, kuriyóre fuan gorí gór banai felar, gadi banai felar. Zetará añárar mosjid modorasa ginore fura di felar. Zetará din bodin añáralla meilló kalari hoát asé, ítara zarra borabor añáralla ram nar. Añárar báiyain de aijjó tarár loi zugazug gorí dóile, ítarare añára hóbor zanai dóile, ítarar loi añára lenden gorí dóile, ó bái, Arkanor zominor musolman hoçé zaiba? Nirole fare gum gilare Rohingya bái, noba noksa noba fila. Foror górot ai tui serak zalaila, saiyó ekdin dec háraibá. Nirole fare gum gilare Rohingya bái, noba noksa noba fila. Foror górot ai tui serak zalaila, saiyó ekdin dec háraibá. Ki goittám waz bazi, 8 bosór mane dhaire, beci hoi felai. Ó bái, aijjó kina añár koumolla ki faida óibo? Añár koumolla ki nuksan óibo? Añálla ki faida óibo? Añálla ki nuksan óibo? Yián ken buzí no faillám. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu tuangor óiye de beci deri bútore náki olfo cómot? Olfo cómot tuangor óiye de hísabe ibáye sáhaba ólore ekká gono gono hána hába. Tuangor óile ekkena maincóre hána tána hába foré. Yá bade manúic hodún asé tuangor, kintu átor cérottú faní no gole. Átor cérottú faní no gole mane ki deri? Bokil de sibi dóri táa de. Ossé foitto sailé lekí hái fele. Toóu meçit foitto no de aram óiya. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoiyé, sáhaba ólore hána hába. Yar age ebbar hána hábaiyé de, eçé hána hái baade nise aiyére nomás foraito giyé de, eçé Hozorot Aliye ki gorí felaiyé? Golti gorí felaiyé. Óde Abdurrahman ibne Aufe aró din sáhaba keram ólore hána dawot diyé. Hána hái baade óde ítara boddinna dostur mutabek ki háiye? Nise háiyore cúru goijjé. Ceer ókkol forer eçé. Añáráre biya cádi gorí baade ceer no fore né? Ítara yó hána hái baade nise háiyore ceer forer de eçé. Ezzone arezzonore thíyara cúru. Ítara un Iman aníbar age ek guccí loi arek guccí loi ducmon no accíl né, baám ucá anani no accíl né? E iman aníbar age tará ek guccí arek guccí loi baám ucá anani accíl dé. Buzái faijjí né hono buzé? E baám ucá anani accíl dé, enkelab, ektelaf, fitna, fasad accíl dé. E dóronor hotábattára hodún tará ekzone arekzonor hoónor dara. Aññí honnúa sinón né? Aññí folanar fua, añár baforé tuáñra maijjé din añáttu monot asé, Allah bila mouka no faidde, hól hái diyum dé. Hé, zaré hól hái dibar íte hoódde aññí honnúa sinón né? Aññí folanar fua, aññí saáiccá na. Eén hoi tará furan hailla góthona ókkol tulíyoré niza hái, haçahaçi maramari dóradóri zettót ói zaitó sar. Ettún ammáide Allah Robbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorér. Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا. یہ سورہ مائدہ کا آیت ہے۔ سورہ مائدہ نازل ہونے کے اعتبار سے آخری سورہ ہے۔ Sura Maidar maze Allah formadde, ó iman ainno de manúic ókkol, إنما الخمر, juzinis, córab, والميسر, ar zua kéla, والأنصاب. Keéngorí buzáitam onoráre? Ansab hoó de, ibá nosobattú mustek. Nosobattú loi de, nosob mani gañri don. Allaré baade oinno kiyá ziínoré fuñzeri gañri diya no né, buá gorai diya no né? No mato ba. Mutokkol ni. Allah baade oinno jinísoré fuñza gorá. والأزلام. Azlam hoilé ekkánar buzá foribó de. Azlam hoó de uggúa suña, uggúa ki de? Mato na bái? Uggúa suña, íbar bútore háñttua óñla asé. Hoówa óñla asé? Buzí faijjó né, no buzé? Age añárar eçé uá, hoól edde miyá taralla ki buáito de? Añçá buáito de? Eçé suña uggúa maze óñla hoówa? Háñttua, añctúa óñla nái né? Éilla uggúa suña íbar bútore hoówa óñla asé? Óñla íin maze leká asé de, saiyó de, íin gom gorí buzá foribó. Behañí hotá. Óñla íin maze uggúa maze leká asé de naam, ar uggúa maze leká asé de la, ar uggúa maze leká asé de ki? La. Ar uggúa maze leká asé de naam. Naam mani ói, la mani noó. Hotá buijjó de bóla? Éilla naam edde la lekí di óñla háñttuare ki bóri? Suña bóri Baitullar maze zoma aijjé. Baitullar sabi zar átot, íbar átor maze suña íba zoma. Ebela hotá buijjó de? Mokka Córifor atarafor maze honó maincóttu honó ekkán ham gorá forer, Islam dórmo aibar age. Ítarar ekkán maadda accíl de hondilla? No buzó bálla de. Añárar eçé hodún na, boiddo ókkole gointo no zane. No mato aká bazi ókkol. Boiddo ókkole gointo no zane. Iyá yó, e óñla háñttua ze suña bóri aijjé, íba de Baitullar zabi zar átot, íbar átot zoma asé. Honó maincóttu honó ekkán goni saitó mone hoór. Baitullar sabi zíbar átot zoma asé, íbare uggúa thiañ di, suña íba neelai ín uggúa ki tulíbo? Óñla tulíbo. Óñla zibá íte tuillé, íbar maze naam leká asé de, eén uçíle, eén uiththé de óile, naam mani ki hoilam onoráre? Ói. Tóile mesal, aññí ziyán goittó sair yían ói, mani bála óibo, eén hoi zaitó. La leká uiththé de óile gom no óibo, eén hoi ham yían ar no goittó. Haláke bái o dustó ar buzurgó, suñar óñlaye gom hóraf gorí fare né? Mato na bái. Fare né? Gom hóraf goróiya hon? Allah. Allah formadde, والأزلام. Éilla suñar óñla tula, but fuñza gorá, nicá hána, zua kéla, zina zin, رجس, iín nafak ham. من عمل الشيطان, iín tuáñráre cóitane goradde, فاجتنبوه, aijja óite lóti iínottú tuáñráttu basi zagói foribó, iínottú forhez gora foribó, aijja óite lóti ar gorí no faribá. Nogoródde óile, ortát aijja lóti nicá no háodde óile, aijja lóti tuáñrálla nicá hoónnan, zuwa kélonnan, but fuza gorónnan, tiror óñla tulonnan, suañttu óñla tulonnan, iín cóitanor amol, iínottú tuáñrálla aijja lóti basi zonnan foros. Aijja lóti tuáñrálla iín ki gorí diya giyé? Háram gorí diya giyé. Aijja lóti iín ki gorí no faribá? Mato na bái. Ar hái no faribá, fi no faribá, kélai no faribá. Aijja lóti tuáñrálla iín ki gorí diya giyé? Háram gorí diya giyé. لعلكم تفلحون. Ze jinis iín hoilam tuáñráre sairgán jinis, nicá hána, zuwa kéla, but fuza gorá, tiror óñla tula, e sairgán jinis tuáñra basi faijjó de óile, yekinan tuáñra kamiyab óiba, alhamdulillah. Buzái faijjí né, hono buzó onorare yá? Tóile ayat ibáye, onottú ekká buzá foredde, ayat ibáye nicá hána de zuwa kéla háram hoiyé né hálal hoiyé? فاجتنبوه, اجتنبوا amoror siga, والأمر للوجوب, amor hoóde ibá wajibolla aiyé, aijja lóti tuáñrálla háram, hái no faribá, mana gorí diyé laiye. Tóile ayat ibáye háram hoiyé né hálal hoiyé? Yar agottú hoówa nazil óiye ayat? Ibá dó hoówa? Tinnúa yar agor dunúwaye háram hoiyé né? Mato na ze? Foóila uggúaye ki hoiyé? Foóila uggúaye, abbar aiyó. Iín hoói agor de kiyólla aiyó na, ehón buzái diyum. Foóila uggúaye ki hoiyé? Bálaiyó asé, kiyó asé? No mate. Bálaiyó asé, buraiyó asé, bálai tuáñre ki beci? Burai beci, uggúaye hoiyé. Ar uggúaye hoiyé de, kiyór rasta no háiba? Nomazor rasta no háiba. Tin nombor maze nazil gorí Allah hoódde hái no faribá, háram. Hobar nazil óiye? Tinbar nazil óiye. Kiyólla nazil óiye de hobar né? Onorare añí buzái di. Añárar decór manúic bekkúne buzíba, añí añár Rohingya mesal din diba loi. Bañcor tara sinó né ze? Bañcor tara? No sinó? Bañcor tara ma hoban diya fore? Tin ban, sair ban de no ze? Bañcor tara bañdibar cómot bel loi bañde né lota loi bañde? Mato na bái? Bel loi. Bel loi bañcor tara biribar cómot das gorí lati mari bañcor tara hon biri fele né, náki asá así bire? Mato na ze? Lati mariyóre asá así bire né náki das gorí bañdi fele? Mato na bái, asá así bire de. En no ze? Bañcor tara zodi das gorí lati mari ekkubare zodi bitto zo, noóile bel siri zaibo, noóile bañc fari zaibo. Thík né bethík? Mato na ze, bañcor tara ki gora fore? Asá así bira fore. Ek. Ar uggúa di ze onorare añí mesal. Ke só bái? No kelas fas óiye fua uggúa modorasat goillé. No kelas fas óiye fua iskulor. No kelas fas óiye modorasat goillé de fua ibá zaimot dari asé né? No kelas fas óiye fua dari asé né? Ítar sul fúane náki nathé? Nathé. Íte kurta gat de náki gonji? Gonji. Modorasat ziyánot forná foitto giyé, e modorasar muúntu zaibo hoódde, "Héi, dari rakíbi, sul fúan háribi, tokbirullar sáte nomás foribi, kurta gat diyabi, miswak goribi, tahajjud foribi, ar noóile fiça hábi." Hé, hoódde óile, íte forná foribo né, dai aibo, hoó sai ze? Hé? Muúntu muúntu tui tare ki hoó foribo? Ó tui no kelas fas óiye de fua beça. Digiri uggúa loi aiccós, ar uggúa loi aiccós de. Ekka asté asté, asté asté. Moloi uggúa hoódde íte dari no raké de hoilé, muúntu muúntu ki hoó foribo? Hé, tuáñra ki zano de? Ítara asté asté, asté asté ítara foñçot golo. Thík né bethík? Mato na ze? Yá yó. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, tará zibon giyé de nicá hána de zuwa kélat. Hotá buijjó né ze? Foóila cúrur maze Kuran nazil óibar cómot maze das gorí haram hoódde óile tará mani faribó né? Mato na ze? Mani faribó né? Mani no faribó de yíanolla. Allaye foóila asté asté biri aiyé de bañcor tara biri fán. No buzó falla ze, 10 kelas fas óiya fua modorasat goillé zen asté asté dari raká fore, asté asté sul raká fore, bañcor tara zen asté asté bira fore. Sáhaba keramor zibon bór nicá de zuwa kélat giyé de ítarare Allah Rabbul Alamine ekkubare haram no hoór, foóila nofa nuksan de aiyé. Yar baade nomazor ottó nái de hoiyé, yar baade aste aste firi dari sura Maidar ayat nazil ói, Allah hoódde, "فاجتنبوه لعلكم تفلحون." Aijja lóti aní faribá haram. Hobar nazil óiye Allar? Tinbar nazil óiye. Ayat ibá nazil ónor fore haram zettó ói giyé goi. Allahu Akbar. Sáhaba keram ól, onottú fúnile taajjub laibo. Corab edde zettó zuwa kéla haram ói félaiye, sáhaba ólor góror maze bóle nicár motka motka furaiya, góra furaiya, balti furaiya nica. Zettót haram ói félaiye, sáhaba keram óle edún thiyar jinis kene félai diyum buli hoi. Bái, nobir order ulda no gore. Allah zettót haram gori di félaiye, nobir zubane Allar Kuran fori fúnaiye. Sáhaba keram óle nobir order manibálla házar házar lokkó lokkó thiyar jinis nicár motka motka góttune elai rastat félai diye de. Modinar maze bóle dhola cebang gori, bái o dustó ar buzurgó, Modinar rasta báñgi giyé, dhola cebang faní furai zagói, fán nice, Modinar rasta furai giyé goi, dhola cebang ói giyé. Ekka ekka mainné né beci mainné ze? Mainné, mato na bái. Tóile onorare hotá hoitó somodde. Nica hána de zuwa kéla haram ne halal? Mato na bái. Haram ne halal? Haram. Hái faribó né? Zuwa kéla faribó né? Ó bái, ó bái, añárar Ruáingga fuain ólor bútore zetará Free Fire kélor, sokka kélor, 1xBet or thiañ maror, iín ó zuwa né náki bebsa? Mato na ze. Zuwa no náki? Ó zuwa kélor de bái, sokka kélor de bái, Free Fire kélor de bái, 1xBet or thiañ mari lokkó lokkó thiañ arai felor de bái. Onora hon sai, kessú ziya. Añára zedukkún báiyain wazot aiccí, añárar áttan uggúa gala balti dóro, ze balti or maze hodin cúoror lou asé, kiyór lou asé? Cúoror lou asé. Cúoror lou or maze honó uggúa maincé rastar yiántu muda loi tíaiyére, cúoror balti, cúoror louor balti loi tíaiyére añçi zadde manúic ólore hoódde, tuáñra ze honikka ei cúoror rokto inor maze át golai diba, tuáñrare añí 10,000 10,000 foriskari diyum. Eén zodi hoó, añçi zadde manúic óle 10,000 thiañ foriskari loibálla cúoror roktor maze át golai dibo na? Há? Tor 10,000 thiañ ki ettó lad dura? Tor 10,000 thiañ tor bútottu borgói. Cúoror roktor maze át golai diyum na? No hoibo? Ó bái, ó Arkanor zominor student ól, college ól, hafez fuain ól, moloi fuain ól, juwan bái bondú ólle, cúoror roktor maze át golai dibálla toiyar nái. Kintu ze sokka kélor, zuwa kélor, tas kélor, 1xBet or thiañ maror, iín cúoror roktor maze bóle át golai diyó de, subhanallah. Inottú añárattú basa foribó náki basa no foribó ze? Tolla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nicár babote formaiyé de, nica de manúic íba loi, but fuza gore de manúic íba loi ek dhoilla. شارب الخمر كعابد وثن. Nica hoiya loi but fuza gore de, Allare bade oinno jinis fuza gore de, iín loi nica hoiya loi ek dhoilla. Etolla Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhure Rosule nosiyot gore de, "Ó Muaz, ولا تشربن خمرا." Ó Muaz, tore añí nosiyot gorí di, tui nica no hás. Kiyá? فإنه رأس كل فاحشة. Duniyar maze zedún buraiya asé, zedún behaiya ham asé, fottek behaiya hamor gujja óiye de, cíñor óiye de nica. Ene manúic lendo ói no fare, nica háile ki ói zai fare? Mato na bái. Ene manúic maincóre gail di no fare, nica háile ki di fare? Gail di fare. Ene maincé zena gorí no fare, nica háile zena gorí fare. Ene maincé nizor bibire ma dhai no fare, nica háile ma dhai fare. Etolla Rosule Muázore nosiyot gorédde, "Ó Muáz, nicá no háic." Hoódde, "Huzur, añára yá nicá no hái, inottú waz gorá no foribó, yá nicá aní kene maincé?" Bái ó, nicá no hór, ekká soóz yá. Ibá aññí yá gorom faní hái de né? Mato na ze? Na hár? Mato na ze? Yá ká? Ibá yá háne? Mato na ze? Intú aile ó há, intú aní dile ó? Ek dhoilla háne, dui dhoilla há. Ó zodi kiyót za? No mate. Galot za. Nicá háiyo de óile intú háiyo de. Yaba codori gorí baade, no buzó Allah de, laffaiyó de ín loi bazarottú kural mas, dadira mas, horul mas, deci murgi aníyore, cúndor gorí fiañs fata, bor fata gono gorí di, mosolla miyuzun di, háiyo de óile intú háiyo de, edo de hodhoilla hána. Mato na ze, ek dhoilla hána. Allah añáráre nicá anattú basibálla toufik ata formouk. Faribá né bái? Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Rosule formadde, tin kisimor maincólla jonnot haram. Ho kisimor maincólla? Ó bái, ho kisimor manúic? Tin kisimor maincólla jonnot haram. Ek nombor maze mudminul khamar, daimi nicá óiya manúic. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah Rabbul Alamine Meraj Corif loi gil de, Baitul Mukaddos, Filistinor maze, ziyanor maze ehón lorai soler beimanor loi. Ei Baitul Mukaddosor iyót zaiyóre, nomaz foriyóre, Baitul Mukaddosor mosjidor baáror senor maze boiyóni asé de, boiccé de, Allar torfóttu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé duwá fiyala aiccé. Howá fiyala? Uggúa dudor fiyala ar uggúa nicár fiyala. Jibril alaihissalame formadde, "Ó bái Muhammod sallallahu alaihi wasallam, ze duwá fiyala onor hañsé aiccé, íntu zibá mone hoó íba hó, dunuwá hái no faribá. Zibá háiba hó." E hoói mottor Rosul alaihissalame dud tin háiye ki na há? Mató na bái. Rosule dud háiye de ki na há? Nicá na há. Ettún maze Jibrile formadde, "Ya Muhammadu, asabtal fitra." Onor dil demak aijjó thík asé, onor fitrot bála asé. Dud há de yó de yián beci bála óiye, beci bála óiye. Walau ikhtartal khamra, one zodi nicá háita buli, gawat ummatuka, onor ummote rasta hárai felaito. Bái o dustó ar buzurgó, ze nobire Allah Rabbul Alaminor torfóttu emtihan goríballa, azmaic goríballa duiyán jinis di din di nobi ki na há? Mató na ze, aijja e nicá ummote faní bebohár gorór, fán bebohár gorór de bái, nicá bebsa gorór de bái, nicáre am gorí felór de bái, nicáre am gorór, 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 gorór. Ekkán hotá mone raikkó. Añí osol añár hotá yián hoibálla dú bakkára enni de. Zetaráttu añára iín far goráil, iín añárar ducmon ne dustó? Mató na? Há? Aiyó, zetaráttu añí loiyére besir, ítara iín loi nofá gorí baade ostoro kiner ne? Mató na ze? Ostoro iín ki añáráre marer náki taráre marer? Tóile añáráre maribálla ostoro kini dibálla thiañ hone dilam de? Añí dilam fán óiye né? Óiye né? Gairot ken nái bái? No zani de kissú nái, bekkín zani. Allaye añáráre moloi banai hísabe pawar nái de hoi no fari de. Aijjó foijjonto tarár loi zugazug gorór de bái, tarár loi bebsa gorór de bái. Ítarar loi fuañti bebsa gorí goru far gorór de, muic far gorór de. Ítarar indi mal nigai dóde, suari, soil, sini, dail far gorai dóde bái. لا يألونكم خبالا. Zetará añárar maa boinaindóre duñrai duñrai rep goijjé, rep gorér. Gelde hailla foóror gótona dó onora zano de no nai? No zano? No zano? Gelde haillar hotá dó. Duñrai duñrai ere fuaindóre, hoiccá fuain ólore kotol gorí felar, maiyafuaindóre rep gorér. Gura gura dudor zadulor uore mikká mela mari tolottú kiris buwai der. Zetará añárar, añárar bor dinna koborostan zai ziyarot gorai de no der. Zetará añárar bor dinna koborostan kuriyóre, nauzubillah, kuriyóre fuan gorí gór banai felar, gadi banai felar. Zetará añárar mosjid modorasa gínore fura di felar. Zetará din bodin añáralla meilluk kalari hoót asé, ítara zarra borabor añáralla rahám nai. Añárar báiyainde aijjó tarár loi zugazug gorí dóile, ítarare añára hóbor zanai dóile, ítarar loi añára lenden gorí dóile, ó bái, Arkanor zominor musolman hoçé zaiba? Hoçé zaiba? Nirale fare gum gilare Rohingya bái, no ba noksa, no ba fila. Foror górot ai tui sirak zalaila, saiyó ekdin dec háraiba. Nirale fare gum gilare Rohingya bái, no ba noksa, no ba fila. Foror górot ai tui sirak zalaila, saiyó ekdin dec háraiba. Ki goittám waz bazi, 8 bosór mane dhaire, beci hoi felai. Ó bái, aijjó kina añár koumolla ki faida óibo? Añár koumolla ki nuksan óibo? Añálla ki faida óibo? Añálla ki nuksan óibo? Yián ken buzí no faillám. Abdul Alimor gai goru dóil. Abdul Alimor gai goru sino na? Añár to hotá beci. Aiyó, kissú neli zargói dilottu aib no goríba, main no goríba, biyadobi no dóriba. Kurbainna gai gorure urattú neelai. Nauzubillah de, Idor nomaz fori aiba de. Idor nomaz foitto zaidde yá gai goru urar maze bañda. Idor nomaz fori aiba de, do darai, suri darai, gai goru loi felaibálla lamba rosi loi. Dular maze lamba rosi di suri loiye. Zoraibo diti do atot loiye. Urattú gai gorure neelaiyóre bilot nibar cót, siñora saba nize, nauzubillah de, góttu urattú lamai bade bor bilot nite maze rasta nai. Rastar dunu kule ekké rasta. Tiara foñr todi solla solla ken no fuçe ba? No buzo niki? Añárar decót no do. Gai gorure niraibar cót fuaye muúntu rosi dóri taner, fisóttu fua maijja fuaye baijjar. Etúnor maze siñora saba nize bosót, tiarar foñrottu uiththé de lamba lamba solda kera dine gai goru ruiye deile háne. Mató na ze? Háne? Engori háito sai era. Muúntu tanedde rosi loi itar tan háiye né? Ite foitto saiye né? Gai goru ite buijje motor, ite no, hotá ken buzai no fariya. Ite to ese ese taner. Gai goru ite muk diye motor, ite fitta fitta foitto no saiye né? Ite fitta fitta de gai goru ki hát de? Mató na ze? Etor maze gura fuaye hoó de, "Gai goru, tui gai de no ki? Tui goru de no ki?" Kiyá? Tottú enken ahol nai? Dular maze bodda rosi adi alu tore bañdi felaibo. Maijjar átor maze do asé de yían loi toré zoraibó. Dular maze kúilla ye suri loi de yían loi toré silaibó de. Yían kintu tui no zanos. Tottú de yían nizar de thaim maze toré zoraibó de hísabe de tui hañdone no accíl. Aijjó tui ker hoódde óile goru de no né, thík né bethík? Há? Siyóra saban ibár cót goruttú hañdibar thaim né, ker háibar thaim? Bái, ó, onoráre goru raikké de no, aññí goru de, aññí cóñço de. Mesal edde mumassal lahu dormiyanor maze min kullil wajhu mutabakot ówa no foré. Buzibálla uggúa mesal dilam de, goruttú akol nái de, ker há de. Arkanor bái bondú ól, Allah añáráre akol ola banaiyé, demak ola banaiyé, elomdar banaiyé. One dai hoó sai, ehón hoó sai. Añára ki siyóra sar náki urar náki bilot? Mató na ze? Há? Bilot lon no far dec. No buzó Allah, honó ekkán bála mikká urai lon no far tai bolla. Siyóra sar dóri giyói. Ettór maze añárattú báiye báiye mili mili ek filetot táibar thaim né, náki ker háibar thaim? Mató na ze, ker há mani buijjó né? Ducmonor loi zugazug goríbar thaim né náki báiye báiye mili zaibar thaim? Báiye báiye no mili aijjó ker háidde óile, ó bái, bodda bekuf no né? Nirale fare gum gilare Rohingya bái, no ba nuksan no ba fila. Añálla ki nofa óibo, añálla ki nuksan óibo, ken báfi no sailam. Báiyore báiye aijjó hottá goródde, báiyore báiye aijjó zulum goródde. Mobailor kuna sibi sibi ek bái arek báiye galali goródde bái. Aijjó ducmon loi bebsa goródde bái. Ducmon loi bái ó dustó ar buzurgó, rabeta goródde, zugazug rakódde bái. Enken buzi no farir, en zodi óiye de óile, no buzó, saiyó ek din dec háraibá. Decor azadi lon no faiba, ŋáta gom pauliyan tele lum pobi, eke zone hore nosto sobo dukko fa, thík né bethík? Bái ó dustó ar buzurgó, fúne na? Ehón añára hána eccót koi. Kettú decót ere, eén hoódde manúic bicí no hon. Ei midiya inolla buli hotá hoi no fari de, ere bicí kuri uwa goittó hotá. In social media tuli za goittó, koum tiyar bonnai ói za goi. Bái ó dustó ar buzurgó, dec bála né náki Arkan bála? Mato na. Añárálla Arkan bála né náki dec Arkan bála? Há? Arkan bála né náki dec Arkan bála? Bicí mata foribó. Arkan bála né dec Arkan bála? Arkan bade Arkan decot zeçé zaiyum zaiyum, New Zealand gileyó, Australia gileyó, Canada gileyó, America gileyó, Saudi Arab, Malaysia gileyó, ekkora zagar malik ói faribá né? Mato na. Faribá? Nirale fari gum gilare Rohingya bái. Nafa nuksan no báfila. Aijjó ken, aijjó ken fok fai goijjá hotá. Muúror baade ói giyé goi. Aijjó ken báiyore báiye fok fai goijjá hotá, hásodi hotá, ducmoni hotá. Bái uggúa fori zaitó zar dibar tani tuli lo na. Aijjó ken ducmon loiyóre zugazug gorá. Ítara honódin, ona hoó sai, kiyó 40 bosór, 60 bosór, 70 bosór umor óiyo, azadi óite lóti añárar decót, 1942 óti cúru goríyore, ere dai ei foijjonto, ítarar bútoijja hotá honódin añáráre hoiyé né? Mato na ze? Añára bát ki de hái, iín uddúa ítara zane né? Ken gairot ola musolman añára Arkanor gún. Macállah, bicí gairot ola añára Arkanor manúic. Mone raikkó. Ju giya, giya, giyé din giyé goi. Ó bái, ektelaf goríbar thaim nái, enkelaf goríbar thaim nái. Báiye báiye ducmoni goríbar thaim nái. Ki goró? Ki goró bái? Há? Miliyó. Báiye báiye fator lo, báiye báiye bukor lo. Ítarar loi zugazug no goró. Rosule formadde tin kisimor maincólla ki háram? No matiba zon ro. Ki háram? Jonnot háram. Ek nombor mai ki hoiya? Há? Nica hoiyar uore ki háram? Jonnot háram. Dui nombor maze wal aqu. Rosule formadde dui nombor maze ma bafor naformani goríyalla jonnot háram. Halla jonnot háram? Yara ma bafor naformani goríya né naki óuror naformani goríya? Ma bafor naformani goríya, óuror bukor loiya. Bou ani baade mal no furai de, mare dade buri, bafore dade bujja, óurore dade dhoba, óurire dade halamma. Ar beice boinde ehón deki de bemar dade. Há bái. Ma bafolla, ma bafolla naformani goríyalla ki háram? Há? Añára wada zidi fúnloi, Allah razi óile óibo né, duniya razi óile óibo? Há, razi óile óibo. Ze? Ó bái, no mati mani ki zano? Añára Allah razi óile óibo naki duniya razi óile óibo? Kiya? E bole tiya, Allah razi óile duniyai faiba né? Kuwa no buzó niki? Allah zar loi razi, tar Allah duniya dile fare né? No fare? Jonnot faiya né? Tóile bekkín faite hare laibo? Tóile ei hísabe Rosule formadde, ridar rabbi fi ridal walid, wa sakhtu rabbi fi sakhtil walid. Rosule formadde, ze fualloi baf razi, fua iballoi Allah yó razi. Alhamdulillah. Ze fualloi ki razi? Baf razi, fua iballoi kiyó razi? Kiyó razi? Adda. Ze fualloi ki razi? Fua iballoi kiyó razi? Allah yó razi. Te hísabe añárattú hare razi gora foribo? No mate wa. Allah razi gora foribo? Ma bafore razi goille hon razi óibo de? Ze? Fua uggwá bóle imam sábor fisóttu ai, fañs ottó nomaz bajomat tokbirul sáte fore de. Ek din dui din no, 6 mac, 6 mac de. Roid óileyo, zor óileyo, cít óileyo, rait óileyo, din óileyo, foór óileyo, andár óileyo, fottí din kiyór sáte fore? Tokbirul sáte imamor fisóttu ki fore? Nomaz fore. Manúic bekkún neeli gele ite hañde de, hañda no fottí din. Ítalla bóli imam sáb usót tala dó mari no fare. Ek mac, dui mac, sair mac, fañs mac, 6 mac baade zai. Imam sáb fusár dó, "Tui fottí din tui engori hañdos. Hé? Tolla bóli añí mosjid duar dó bañdí no fari. Ín kengori kiyólla hañdor de?" Hoó de, "Huzur, añáttu uggwá morot fualla zula de, tolla hañdi di." Allattú ki magedde bóle? No mate wa. Morot fualla magedde, hañdedde. Halla? Morot fualla hañdedde. Imam sáb hoó de, "Morot fualla beci zula niki tottú?" Hoó de, "Óiye." "Biya goijjó né?" Hoó de, "Allattú hañdile morot fua no fa niki ze, biya gora foribo niki ze? Allattú hañdile morot fua faite biya gora foribo né?" Mato na ze? Uda hañdile morot fua faibo né? Hé? Bái, ó dustó ar buzurgó, fuañitta uçí tahajjud fori fori uda hañdile no óibo. Allaré razi goittó sóde manúic óile age ma bafore razi gora foribo. Zeilla morotfualla zulaili ki gora fore? No mate? Biya gora fore. Allare razi goitto noile age hare razi gora fore? Ya ma baf razi ne óurori razi? Hé? Óurori razi gorodde bái. Ikká soze ar ikká. Onattu deri ór balla ali. Deri ór? Waz aró 1 gónta asé añáttu. Añár fuaye añáre ze mozu di eddur aijjó no zai. Aijjó itará di di hoódde. Ikká soze. Yar matát fori asé né? Matá na? Uda fori asé náki tufi asé? No mate? Tufi asé. Tufi edde fori dunúa hoçé? Hoçé? Matát. Matá howa? Uggúa matát howan jinis? Duiyan jinis ki ki? Fori edde tufi. Zoma ói faijje né? Faijje. Ere honnán age? Tufi age né fori age? Ze? Tufi age. Kintu tufi loi ki loi bazáiya? Bazáiya. Añár matár maze fori edde tufi zen zoma ói faijje. Añár dilor maze ma baf edde óurori sairó zon zoma gorí no faitto. Zoma ói faribó. Kintu tufi edde forir maze ki age? Ma baf edde óurorir bútore hon age? Ei hísabe ma bafore kiyór zagat diya foribó? Tufir zagat. Óurorir ga? Forir zagat. Bazáiya né dure? Honnúa age? Tufi age. Óurori edde ma bafor bútore hon age? Ma baf age. En ówa foribó, ma bafore age di bazáiyaré dhahottú hare rakó? Óurori rakó. En óile ken óibo ya? Honó uggúa maincé fori diye tufi no de. Eilla manúic asé né añárar decót? Nai? Honnúa? No mato ká. Añárar decót hoddúr murung asé de, une ki de de, ki no de? Fori de de, ki no de? Tufi no de. Yá yó ze fuañijjé ainde. Óurorire muún di ma bafore fissá felai di felaibo. Un ki sára ki diye man? No mato ká? Tufi sára fori diye man. Tufi sára fori di de un ki? Murung. Hoçé zaibo? Hé? Jahannamot za murung. Yá yó. Ze fuainde ma bafore fissá felai di, óurori loi natun tun goribo, óurorire muún dibo, ma bafore fissá felai di naformani goribo, eilla fuain un jahannamot zaibo. Allah añárare ma bafor etaat goribolla toufik ata formouk. Ma óurori dure felai dito náki hásé raito hoiye de? Kiyólla bazai rakó? Tufi loi bazai rakó, osubida nai, ba ma chao diya musibu, ana diya musibu. Bazai rakó. Uáñr óile muckil duwa, ki abbe tufi no di fori dile, kya ho jayega? Murung ho jayega. Allah añárare buzi amol goribolla toufik ata formouk. Ho kisimor maincólla jonnot haram? Ek nomborot ki? Dui nomborot? Tin nomboror maze waddayus. Forinna mani salak no, aram oya. Forinna mani beci salak no, hom salak de? Beci akwais. Forinna mani ede fottí mosjid baze baze dha dha hefzana nai ne, tuáñra iyán nai dibálla. Fottí dha mosjid dha dha hefzana asé to. Hefzana fua goye fañs ottó nomaz mahallar mosjidor maze bajamat tokbirullar sáte fore de. Fottí macor maze 3 din no za de. Saptahe dui gosto gore de, bicíbbare sób guzari gore de. Fottí din rati aiyóre raitor 3 bazi lóti tahajjud fori fori hañde de. Héilla uggúa murubbire dóriyóre hoó de, "Nana, Allah eto duniya ibá tuáñralla raikké de bálla. Fañs ottó nomaz bajamate foillé tuñí foro de. Tobligot gelé fottí macot tuñí zo de. Bosór bosór cilla haçilé tuñí haço de. Jubba gat dilé tuñí gat diyo de. Miswak sára nomaz no foillé tuñí no foro de. Tahajjud foillé tuñí foro de. Tahajjud fori hañdo de, inor hañdanilla. Añára hefzana maze fonná do fori no fari tuáñr hañdanilla." Ó Allah, Allaye tuáñrare no kiyó bái buzurgo banai de. Allaye tuáñrar duara duniya raikké de bái. Nanare diyé tula uggúa. Nanare tula diyé. Nanaye uththí am gasór agat. Ebela nanare hoódde, "Nana, héngorí hefazot goré dé óiye dé, duniya yián darul asbab." Aññí hoiddé hotá buzá foribó. Duniya yiánor maze kissú foicá gorí lage solafira goríbolla. Tuñí to dine raite mosóidot toblik hári hári táko, górbari keéngorí soler? Nani tará uáicce tirícce rakó de bolla nani taráre. Górbari keéngorí soler ó bái? Hé, hoimottá nanaye hoódde, "Ó bái, ó nati, añára eddúr bekuf no. Ín añára en salak. Ene eçé cilla haçi de, mosjidot nuwaz foittó aiyé de, añáttu bútore thík asé." "Keén thík de ó bái?" "Hoitám no bái, tuáñre." "Hoó na bái, nana, añáre no hoilé haré hoiba?" Te engori nanaye hoódde, "Ó bái, tuáñr hála duare Bormar maze fonná foré gán din, ó bái, eçé na házot aiccé de. Haram óiya. Ki? Tuáñr hála dhoóñr gua, muthé sairgua lofzó forá de 13,000 tiya beton. A, B, C, D e dur. B L L bol, B L L bel, C A T cat, C O W cow, e dur. Hó házar beton? 13,000 beton. Tuáñr hála cóñço uá, Inglícor maze ekká beci strong de tolla. Híba ye 21,000 beton fa. Híba translator goré de, ferair hotá buzái de de. Híba to sáptaye tin din ekká Koksbazar kela tuli za foré mitinot, ere dure tái ó foré." No hoódde bái aram óiya, tuáñr hála uggwar giló gór soler né, ar uggwar giló cúna eto dhikir zuraiyé, ei maincóre no hoódde añára. Keén hoó ze, fañs wokto nomaz ba jamaat, tokbirul asadi fori, tahajjud fori, cilla hári, kualot zot gorí, jubba gat di, zer fuaindóre bar gulai nelai di diba, amir samne dui ustad. Mató na ze? Iba muhaddis samne dui ustad. Daktor samne dui ustad. Mastor samne dui ustad. Rosule formadde, "Hílla dui ustad lla jonnot haram." Subhanallah. Ki haram? Jonnot haram. Aijja añárar maa boin ól, bái o dustó buzurgó, masi uggwá bóle, ki uggwá de? Ki hotá hoódde na, aijja attiya. Masi uggwá nuwa nuwa zodde duwa, no buzó? Ya fan maicca ariya. Fan maicca, edin zoror lusa uggwá no de. E zoror lusa fan maicca dai de, nara kuña mo goru soraito no giye. Ere kaka faní nai wa? Amate wa. Gorur kús foijjé re, gorur kúsor mazé nara foille inila uwó zagói né. Gorur kúsot foijjé de yián to ekká gorí, ekkána gorí niso mikká, tol foijjé mikká no óiye né. Endilla gorur kúsor mazé hodún faní zoma óiye, ere gorur kúsor fúañr mazé nara ekkán ki ói táikke? Uwó ói táikke. Ói táikke de nara yíanot, dhum masi uggwá uri ai boiyére, nara yíanot boiyére bóle engori fakta zariyóre hoódde, hoódde yían pelen niya, yían cip niya, no buzó, sorir de yían doriya ya. Iín doriya náki goru kúsor faní? Mató na ze? Kiyór faní? Goru kúsor faní. Nara ne náki cip? Há? Dhum masi ze narare cip buli thaijje, gorur kúsor faníre ze doriya buli thaijje. Añárar maa boin hodún eçé aiyóre, fisóttu uggwá toila loi faijje buli, baibo uggwá mobail loi faijje buli. No buzó? Fisóttu uggwá ki loi faijje buli? No mató. Beg loi faijje buli. Átot uggwá ki loi faijje buli? Mobail loi faijje buli. Kuri usule tu sendal usule loi faijje buli. Golden kalaror uggwá góri asé buli. Híba yó hoódde iín de dec añár, iín doriyari. Hé, hoi, moloi ólore ar sóge no deké, maa babore sóge no deké, tobuli bela goctó goittó zai dunore duar teli zagói. Moloi sáb tarár loi forda no goré, deci baci loi forda no goré, forda no goródde maa boin ólle. Gorur kúcor faníre dhum masiye zeén doriya buli thaijje, narare zeén cip buli thaijje. Maa boin ókkole 2, 4, 5,000 tiká, 10,000 tiká sori baiyóre nizor cuamire sóge no dekér. Hei! Hodar haçar fua, hodar haça. Iccai! Haré hoódde? No mato. 534093. Tui hoçé ya? Ite hoódde añí ekká nomás fori bade, taalim fúni bade ecrak foitto zaidde, ecrak foródde, ikká. Gera hoódde engori gorom gori dháfor niki, mosjidot maincé hoódde hoór añáre, aró dhoóñr gori uwa foribó tore, tui bolod de tolla. Ó bibi, sóori baiyóre cúamire bolod dhákodde, cúamir lói tui thaim adodde, monot raikkó, monot raikkó. Bái o dustó buzurgó, maa boin ókkololla sóori boro né cúami boro? Mató na ze? Ki boro? Cúami boro. Kiyá añí hoilé tiya? Rosule formaiyé, ze honó maiyafua mori zargói de obostát, Rosule formadde, cúami zodi razi ó, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Rosule formadde, cúami mori zar, maiyafua mori zargói de thaim maze cúami razi óiye de óile, Rosule formadde, maiyafua íba jonnotot zaibo, alhamdulillah. Tóile maiyafua jonnotot zaite hare laibo? Sóorire laibo né cúamire laibo de? Cúami razi óile ki de? Jonnot de. Tóile maiyafua zibá loi cúamir lói tui thaim ader, ze maiyafua cúamir lói bewafai gorér, gobdarai gorér, tui thaim ader, galali gorér. No buzó Allah bái. Héilla maiyafua nun bewofa né bawofa? Na mele. Bewofa né bawofa? Bewofa. Bewofa maiyafuaindor thíkana hoçé? Jahannam. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore boyan goijjé, Buhári Córifor riwayator maze asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj Córif geil de ére, jahannamor maze hát di saiyé de ére, اطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Jahannamot hát di saiyé de ére, bec bák maiyafuain dekkí. Jahannamot bec bák ki dekkí bóle Rosule? Kiyá? Sahaba keram ókkolor bibi ainde Rosule samne, ya Rosulullah, kiyólla? Rosule formadde, kiyólla tuáñra bec bák jahannamot zade hoibar ni, tuáñra diyan ham goró. Hoán ham? Ek nombor maiya, يكفرن العشير. العشير بمعنى الزوج، كما رواه في البخاري. Rosule formadde, ek nombor maiya, tuáñra cúamir naformani goró. Tuáñra cúamir ki goró? Yá zamana maiyafuain cúamir wafadar né naki bewofa né bawofa? Cúamir insán uddá no gone. Cúamir naformani gorónor duara tuáñra jahannamot zodde. Dui nombor maiya, ويكثرن اللعن. Tuáñra laan taan bec goró, gali gulus bec goró. Sóiyi né misá de? Ze? Sóiyi. E hotálla, bái o dustó buzurgó, thaim beci ói giyé goi. E hotá hoóir ni gun cók goillám onoráre. Ho kisimor maincólla jonnot háram? Mató na bái. Ek nomborot ki kur? Nicá kur. Dui nomborot? Tin nomborot? Doyus. Ei hísabe añárar bibi aindóttu jonnotot zaite mone óile hare razi raká foribó? Cúamire razi raká foribó. Allah añárar bibi aindóre cúamire taat gorí, cúamir formabordari gorí, ze diyan jinis koilam hás gorí, nicá de zuar hotá, iínottú basi, añára bekkúnore ettefak ettehador sáte ek filetor uore aiyóre, fura Ruáingga zedún así bekkún ettefakor sáte ek filetot ai, nizor decánot zai, hók loiyóre, ene no, ar zonor átot no, ar zonor matá áte zaiyum de no, nizor hók nize loi zaiyum de. Incállah farim né no farim de? Mató na bái. Añár hók loi añí zaibolla toiyar así né incállah? En za zaiyum de, ze zai baade abar e decót aá no foré. Yar age 78 ebbar aiccílam, zaiyóre abbar aá foijjí. 92 ebbar aiccílam, aiyóre abbar aá foijjí. No buzó falla de? Eke bottu zaiyóre abbar aibar niyote zaiyum de naki aá no foré man zaiyum de? Aá no foré man zaite mozbut gorí za foribó naki mela maze za foribó? Ze? Mozbut kare hoó de, hafez sonna gorí dibo de mozbut. Há? Gattá fatta no mane. No buzó? Hodún jinis kúzile fa, ar hodún jinis kañdile fa, ar hodún jinis marile fa. Thík na? Mató na de? Allar ek buzurge hoódde, آزادی کے لیے No buzó, نرم ہونے سے نہیں چلے گا، رونے سے نہیں چلے گا، آہوازاری سے نہیں چلے گا، پیسہ سے نہیں چلے گا، آزادی کے لیے خون دینا پڑے گا۔ Azadilla ki diya foribo? Amar toka bái. Kún, nun? Nun ne kún? No mate. Nun no. Nun no, ki diya foribo? Kún dibálla toiyar asó na? Ze? Ene zaiyóre kún dito óidde no. Sistem aibo. Murubbi ókkole zeilla leñ ueñ gore, zeilla rasta dahái de, e mutabek, e rasta bai zaiyóre kún dibálla toiyar asó na? E decór maze 30 lokko ye kún diye, aziya 30 kutiye faida fane nuksan far? Mato na bái? Añára yó, añárar decólla así de une kurban diyo, añárar anewala nosole ki faibo? Cánti faibo. Zodi añára kurbani no di, añárar anewala nosole añárare galali goribo naki izzot goribo? Indiyar uggwá fua bole Saudi Arobot asé ehón Jidda, ehón na. Indiyar fua. Ite to fuañijja fuain buzá loi, tui górot kiyá no zas? Hoódde na, tui bíça bari kissú nai. Hé, hoódde fuañijja fuain uno hoódde, tor ma babe tore bíça bari kissú no de niki? Hé, hoódde tui bóle guzuri hañdiyóre hoódde, کتا کا بیچہ کتا جیسے چلا گیا، میرے لیے کچھ نہیں چھوڑا۔ Kuttar fua hoóde kutta zafan hoborot giyé de, añálla hoóde kissú eri no za. Itar bodine sommotti, bekkín hoóde ite besi besi nize hábelai de. Besi besi ki hábelaiye? Mato na bái. Kuttar fua, kuttar dhól giyé de, añálla kissú. Mato na bái. Itar bodine foicá, zin só sompotti don doulot fai, in bekkín besi besi kore, bíça só besi ki hábelaiye? No mato. Bíça só beci ki hábelaiye? Nize hábelaiye. Añálla bíça gán dóri no za. Bafore galali goijjé né, fuaye izzot goijjé? Hé? Añárare ki óibo, añárar anewala nosole. کتا کا بیچہ کتا جیسے چلا گیا۔ Kuñuror fua kuñuror dhól giyé de, añáre bíça gán to dahá di no za. En no hoibo? Etolla, añár decólla, añí azadir sáte tái faribálla, añár decót añí zai faribálla, incállah bekkún toiyar asó na? Allah añára bekkúnore nizor decór azadi loi bosóti gorí, azadir sáte dormo gorí, jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah bekkúnore toufik ata formouk. ثم آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.